Parumaen, boru. Nang songon dia pe. Milas ni rohanta. Milas ni roha ni tulang ni son. Ro parbangkai pe di hamu. Dapat marsomba hita pasahathon. Songon dia pe na dapat apa hita. Diatur Tuhan, diatur Tuhan, boi hita boi. Pomparan ni diatur Tuhan. Kita songon on dia na anggi lah, bona sekarang dope tadi ya, wah, apa kata au? Yang bangga aku lah. Au apa lah, au apa tadi? Nah, waktu dah, apa tuh? Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di tulangku, nang tulangku, di anggingku, di anggingku, na ro sian Luat Bangkara. Ro do hami pamoruonmuna, pasahathon tudu-tudu ni sipanganon. Anggiat ma on tudu-tudu na denggan on tu hami, suang songon i nang tu hamu tulangnami. Molo tung songon on pe na boi tarbaen hami, ba, manganju ma hamu tulang, on dope na boi tarbaen hami. Mauliate ma. Olo. On ma dengke. Asna. Nah, maju. Tiga nampin. Nampin di depan. Rang ama manangiangkon. Ai ro hami. Nunga. Tapaon. Asa tapaundul jo. Martangiang ma hita. Puji-pujian mardongan hamauliateon somba rohanami tu Ho ale Jahowa Debatanami. Asi dohot holong ni roham dipataru Ho hami. Dipapungu Ho hami na marhula boru di tonga ni bagas ni amangborunami. Ala hubege hami Tuhan di bagasan parsahiton na sai laho amangborunami on. Marpungu hami naeng sada rohanami mangidohon asi ni roham. Lehononmu Tuhan, Ho imana hamalumon ni pardagingon nang partondion. Ho na mambungkus imana dohot mudarmu, asa tongtong dapot asi ni roha imana sian Ho. Ala ni Jesus Kristus, Sipalua dohot Sihophop ngoluna. Mauliate, mauliate Tuhan. Huboan hami dengke simudurudur, dengke na tio, indahan na las, asa anggiat ma las pardagingonna. Pasupasuonmu Tuhan tu hipas ni amangboruna, berengonnami pengpeng saur matua amangborunami on tu joloan on, nang angka pinomparna pe lam sada rohanasida, lam tarpasupasu nasida. Asa lam marbunga goarmu nang songon i di ompunami Tuhan. Gabe sada las ni roha di bagasan ngolunami ganup marsadasada. Sipanganon na rade di jolonami, sipanganon hamauliateon dompak Ho. Mandok mauliate hami Tuhan. Di sude asi ni roham mangalehon ganjang ni umur, hahipason di amangborunami nang di sude hami luhutna angka keluarga di tingki on. Antong Buri, pasupasu ma sipanganon sinumon, asa pangan hami gabe gogo tu pamatangnami. Adong gogonami mangula siulaonnami na so maralo dompak lomo ni roham. Antong hujangkon hami ma, huparsaulihon hami ma sipanganon sinumon on di bagasan Kristus Jesus Tuhannami mardongan mauliate. Amen. Amen.